ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Deputy CEM Kakasi Hills Autonomous District Council ubari pe ya ke ilakau pa PNCM mentakas ngi shitari ulber arajar pusau ula khot ikran ya ki arngut ki Hima kata kashnong Sohïong ba jirang hawe dei ba kashnat Hima Jingduhnong wa mautamur habakran chekla pathai kubor nagalyang wa PNCM ule tho ba jing khot ikiti ki Hima kede ben pinbet hawe dei ba kashnat Hima nong wa mautamur kabahakis na minchua ki ha Hima Sohïong lingdoship hende house nam araja khatsan pad la aitino ya kete kashnat Hima shaka Hima jirang ban pinya gishnong githau kibedan hashnat Hima nong wa mautamur Hendrei hakisnam araja khandai nagalyang ga Hima Sohïong kakwa ban pen phai biang ya kete kashnat Hima shaka Hima Sohïong habakran bu acting lingdo ga Hima Sohïong uba pidian lingdo thaba ulaya tho banakalyang ga Hima kakwa ban pen phai biang ya kete kashnat Hima shaka Hima Sohïong bad ulong bakum balong menta ga Hima ka upkermen banyo biang ya kete ga Hima Ba thaba ulo angru ba jingdu ya kete ke Hima de Namar ke Jingbakla ha kete Snem ba IT ya ka par shu ulo ong bakum balong menta kidan hadu kumbasan hu pratli gishnong ha kashnat Hima nong wa mautamur Kejingkermen barok kadai katahi bagi sewan hang ne bagade hiru banla Namar kadai ka bentahi ka jongka Hima Sohïong wan ki bangile keren nakaliang ni penpau jing songo di konsel ro ba kasim kiai kani kakam pangakai ba hadin kala pej be bishar ne ikot kisla jong Hima ag jing dei ba kani kisnat Hima ngai scam bangi kermen scam hiru ba katakan poi se kata katong i kadon ke Jingbakla jong ke jingle jong gibriu simet lane gibriu kumta ro ke Jingbakla jong ke jing IT kumlaya thu men ne kajing IT kumto kadon kajing penbor ru se kadi tangi tai phang nodu war hajar khat khandai ngila sungtho pagani ka dei ka jongka snat jong Hima Sohïong de nadu nang tai sanpho pratli jong snat sanpho pratli kitang sitang silyang magitu kibalek menswaru kemde baro gilek dan tangkat tu kan digirang ba kumla batai men ne angkatai emin persyang ban penyo ya kabadai min tahu gila kanti berpenyo ya kata marba kadon kajing jak lenti kadon kajing iu kunta tingin persyang ikuno banyo kham tam nilai bikin hap sepo kasti kajongi kabangidon manong kalong ba ngin kerpa justru bukan aino ya kani klokat bala sigi Hima Sohïong kabadai bat ngin sutu jungmot kasnat bat kani ke Hima nila ban penurlong kita baro ban pentulon maku dulu kendo baro kidon jak Sohïong haka office yang ka Hima kajingi kandu kadai halo ka snat nongwa mautamur ka baboros kata kadai hapo ka Hima Sohïong lengdoship bat house nem arjar khatsan la arjar kaba ayala IT ka house nem arjar khatsan IT haka Hima jirang baka peniai gishnong githau ya gitu gishnong hapo ka snat nongwa mautamur tele ya kani ru sutu bala shule tangda we arngut khem da jingtip jongka dorbar Hima Sohïong leadership ka jingpa jongki kalong bala kumdu ban penphai biang syaka Hima Sohïong leadership kadon sakawi ru kajing ai jumut ke ba balengim don laujong ukri nong sensyap hakasnat nongwa mautamur kenang ba
ikam kin yai bej kin yai renti. Ya kataru minang ya discuss impat poi syakar ang ban sim karai. Ya kaji kenduk jungim takasngi kalau ban khot lang yo sim jirang bat ki no ilam apo jirang ba jung ka Hima jirang. Hima Sohïong. Kita orang ba naka snat nongwa mau temur. Ginong mi khmat na gitu Jingduhnong baper. Dan ngin sasim ya ka rai. Ya mentang ngin numpat sim rai kadong tangka jingnya perlu jingmut haga babun ki benta. Tadau ngila ong ba ka second meeting ka jongi kabania kendu kan long ploy kat bala. Namar kumba piong ba kadai ka jaga kaput bat ka Asam. Babun ki bami nakajingnya kaja kaput. Dengan lihat kam kulikat bala ban khot ikan kejing lang kenang bang nyok ban simrai. Amar ndai tang haka nongwa motumul iba boni ki jaga bordar jungi barasam ki mi ki bakum kini tengin sim khaya kan ban khot koi ka jingi lang. Rirang ba naka nongwa motumur ri gidon ki rirang ba naka Jingduhnong ki bam patwan tengin ba haka meeting ka baan ya sekin don lang barok khoi. Ga syong haka tu meeting bangin discuss. Hadin bangila sim jumut lang na ki rirang ba iba syong itu Jingduhnong apa snat nongwa mau temur la sim naga Hima jirang ka bala penyai menta sipol la sim lang naga Hima Sohïong dan ngisa sim naga rai na distrik konsel bapri kala persyang adin bakadon ka jing ut jing nam jong ki nong syong snong sati ba pej na Sohïong la kham jingai ka ban ka sensyar ka kadar kam da jan kla tho sani balim ai no au jirang te daga jing bej lang la ai tende kumba ong mentan iman nakaliang jong ka uleng do jong ka Sohïong sit kapor kemasim ya ka konsen jong ka Hima badok wai tinggal persyang kemut ban pensuk ya ka jing sensyar daga ba IT ka Hima jirang nrei kadon sa ka jing ong pada ba balingim don lau jong kli nong sensyar jong ka snat nong wa mau temur kenang ban kam pensuk sui kam jadi kata ngin hap discuss wa. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center